Pini adap abirta along pen kadokave aphan tame adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini adap abirta arju-ik tha. Sukhanjan along government asaikhi atum methang asai kachiklem bom ahut haladak arat atum thurpak pen katengkhengdun aphuthak Phre niphai 29 arni Karbi Employees Association Hamren Zonal Committee atum pen pherangke amei kapaman pon. Pherangke amei along KEA Teripi amei pangrum chunbang Jonathan Ingti lapen Sing Ingti, KEA Hamren Zonal Committee ameiphu Longsing Ronghang lapen pharman bangphu atum Mohon Bey lapen Rongbinson Rongphar atum chetongdun. Pherangke amei along alanglitum pen chokomar atum sai kachiklem voi along aron ri pen katengkheng kapasiksakdun atum aphan pinrem pon. Lapen sodak pen adai kedo atum aphan ke ingsaivek nangji pura kehang pado. Ji alamthe abang lahenlo. Sukhanjan along, 27/2022. Laso arni haladak isi incident dolo, incident mane haladak isi alam kedo. Halaso alam ke along netum ahin pen, netum Karbi Employee Association ahin pen sodak pen kapinrem do. Lake netum ta hala chokamar atum aphan, dak netum aphan la chokamar atum aphan areng ahu kepaso, lake netum mentuni ta kroikre, lasi lason keklem ke mentuni ta klemkledet nangji, lasi laso keklemkledet nangji aphuthak along netum ahin pen sodak pen pinremlo. Lasi netum kachiningri abangke non netum dak taxation, laso taxation aphuthak ke haladak awareness program lo, haladak tax pima pipema, halaso tax pima pipema, halaso along kelang tarlip ahutsi laso alam ke dolo, la accident ke-attack-dun laso alam dolo, lasi laso along abangke netum mentuni pen ta kroikrelo, lasi lason a-accident ke mo non aphi avedet nangji. Lasi la. Je hala konamana aso la netum employee atum aphan areng kapiso, ahu kapiso atum aphan ahokpet pen ingsai nangji, lapen sodak pen ingsai nangpo, latum aphan adai areng mate latum aphan adokan anta inghap-et nangji. Lasi Karbi Anglong akethe akeding atum aphan ta chiningrilo. Halahai konamana atum aphan action envek nangji, lapen adokan anta inghap-et nangpo. I, on behalf of the Karbi Employees Association Central Committee, vehemently condemned the incident that had occurred on the 27th of October at Sukhanjan, the very barbaric act committed by some miscreants which has attacked upon the government employees while they were on their way to collect the tax from the trading license, and those miscreants who had attacked upon the employees should be booked to the law and they should be arrested immediately and then take action according to the law of the land. And we appeal that such incidents should not be happen in the coming days, in the future. Thank you. Kesungdet lapen kidukdet ahut kacherap henlo ahok kachinghon mate kachodeng atum ta ning kangsam long. Phuloni Press Club pen Phre niphai 29 arni kesodet Mela Rongpharpi aphan kerap kapajirdam. Phuloni constituency kaparlo Sar-et Tokbi arong along kedamtang arni pen keso kachelangji aphan tebok het Phuloni MAC along kerap chohangdamlo. Sitame nonputa madu akorte atum ta kerap kave ajok se kachelang longle pen keso kilit thupik asonsi theklong. Laso ajok Phuloni Press Club atum pen patirpi ponsi sang, ham lapen dawai ingmubak apharman kerap pajirdam. Laso ajok Sar-et Tokbi pen alanglitum aphan chorodun lapen sorkar aphan kachiningri dunthu lake tongsekot pen tovar abang nangpi asonte joike joivan pensi kachelang ahem an sitame majok leso pusitame joikepo. Lasi nangrapvek tha pusi rong asar pen kachiningri pado. Lapen kesodet aphan sitame kerap pajirvek tha puta kachiningri padoponthu. Lalo, sar atum, don atum, netum arong neli ke gaonbura lo, Sar Tokbi arong gaonbura lo, lapente la neli rong arat lo, la Habe Toso ke, lapente dak nangdodun ke penan ningkan 23 bak dolo, maso sedet thailo. Sitame netum ta kepajir mo ave pen hem bhiti ma hem bhiti ansi pilong thekchelo, chuchuki alongle ave, ajat ave. Lapente jo, ne rong arat ke adon si la-an la-an adon puchot alongle kave saide. La hem bhiti anta pini jo, mane bang chiri si do, mane bang hajira ahin do, lasonsi rong arat ke lasonsi do. Lapente ahok lo la non, isi pudamte la neli usa lo. La Mela Rongpharpi ke neli sopi aron lang. Ante ahokpet lake alanglitum ke kedo kesung kethak kechong ave kejun ave. Asomar ta la inut ke achor dolo ingthem sikli latum ta ke dak neli si abhiti kepe. Asave ta. Anke alongle ave, phelang ave, phelang chitiki athai ave. Sitame ako sopi so inut dolang, risomar mirmi lo lata. Sitame lake la-an itum ason an kalidet kematha dam thekthe. Tente an chini u-e ason lo jo. Amatsi laso so akeso sitame netum ta ko-an lone rong pen ke, paprangsi ke netum ini lo, netum rong chelang ateng pen chelanglo, lapente pini silen avedet seta alanglitum dokave cherap pen tesong lo, BJP lo, lapente chechak kangkir ason anta netum thikpilo, arklipilo, seta kemeji aphan angring ave. Non ta nangbathung asonsi neli pini ta thek ponlo. Lasi, kepu lama chinidetlo. Arnam pen apar ke, ne ke, ahin pen ke thekthelo pusi ne ke tuvi ta ajo ajo pangbeng dan dak hedo. Ta ko pedawan ta khobor nangchi-en lang. Lasi pukoklo. Pente kecho mo ave pen, kejun mo ave pen alanglitum kechenglok. Laso ajoine si nahok ta se chelang ahem adim anta pali pon thekthedetlo. Lapente isi deu. Netum rong Sanchom pu. Alang tovar anta kave. Thela pon nang atovar anta ave. Thela pon nang atovar anta ave. Hidi ali si keteroi. Anke arve nangjang chot lote hidi ali ta sakvang lo nang, alangbung saidelo. La-an akesung netum anke. Lasi kepulang ma. Seta chinidetlo, alanglitum aphan hang de pini akerap long nangpidun thekji bon pusi nanglitum aphan kehang ke laso alamthe lo. Ante pini laso iphi aphan mane nangkelang bang dolo ma sorkar pen ason mane pen ason? Ai, aveklang. Mapak ta vang, vangvelang, nangtumdetlang. Mapak ta vang, vangvepinlang. Te nang, laso aputhak nangli sorkar aphan pini kachiningri ason do ma? Sorkar nangli, aphan nanglitum rong akesung aputhak. Rong akesung ke la kedam kevang. Laso adak ta pini, tovar anbak pu. Thela tempo ali kethele pupe tame pu tempo an ke damdorchit, thela an ke damdorchit atovar si kenang. Ikhek, kedorkar nei ke lahenlo keso un-e sitame to tongselo chipon nang puta thekthedetlo. Oh, kedam mang sitame cycle humlok ka vek nang ta tongthedetlo. Non ke ekeng pen ko-an ma, ko-an non mat pali nai puta. Tongthedet tilo lasi. Akesung lo. Te la keso aphan pini nangli choningri pi ason do ma, non pu anta alang Ahok lo, si ta neli choningri pi abang ke sorkar pen pini asa setame alangtum thek an tame kerap pipon asonte pusi nelihin pen ke choningri pilo. La Mela Rongpharpi aphan labang neli rong arat lo. Ante ahem ari seta kave pame. Apotsi dak ke itum rongsi pen ta lason athak do seta alangtum angse asau choklem dun thekthe, chedam thekthe pu ason lo kave ajoine pen. Masi neli lasi sorkar pen non keso kesung ahut pini agorsai asa, dovai mubak, dovai mubak. Pini abi hong bak apharman nanglang dun asonte pulo. Lahan lo. Nangtum Phuloni pherangke keklem atum abutung pen kevang. Tame nangtum dovai mumuni yo pen nam tekang pen te pini kecho ahormu kesang pini lahai nangtum nangvan ithek apot nelihin pen ta choro iklo, lapen te ansose nangtum aphanta me Karbi Anglong adang seta akerap lo pu pachethang pon na pherangke abitung atum si nangtum aphan. Tangte non malomso apor aphan birta mo ington ik sinang. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihin amo aphi puthot birta along vangthu iklo. Diphu Manja kacheleng atovarpi Miles pho Nihang Rongkethe pathu aklam along arnisi apharman kechengsi angdeng kengdong dang kekat kachepate kapedopon abirta KAT News asahem along nangle. Nihang Rongkethe KSA aro pen paterpi ponsi kechengsi angdeng kengdong dang kekat kachepate padopon. Labangso traditional game mate kengdong dang pen kekat kachepate la-an sose kapachethangji aphan lapen rong along ta kapathu kapachihungji aphan mathasi laso kachepate padoponlo pusi kapaterpi atum pen pachini. Laso kachepate along kadokave bang ingkoi atum chepate dunsi kehai anong-e chepalongdun rinti. Laso kachepate along KSA Inglongpho ameiphu Thangsing Timung, SGB Rongbang Timung, Diphu Head Branch ameiphu Nelson Timung, Finance Secretary Lokhiram Enghi, lapen Rongkangthir KSA aro ameiphu Gojen Teron atum chetongdun. Kechengsi anong-e Sonjit Ronghang, adunthu anong-e Kensing Bey, lapen kethom anong-e Bidor Sing Enghi atum chepalongdun. Asong ahin pen kengdong dang kachepate pathik pon dak Nihang Rongkethe pathu aklam lo. Labangso patirpi pon lake Nihang Rongkethe KSA aro atum patirpi pon. Kengdong dang kachepate, mate labangso a-competition kopi kosi kipi nangkok tangte kengdong dang tangte itum lake itum Karbi atum traditional sport. Traditional sport puvoiphit tame itum labangso kengdong dang kepathu abang itum tengnirem, lapen pen an riso ejang atum kachihung thekdam longledet asonsi theklong. Athe Zonal Youth Festival along tame labangso kengdong dang chepate dodolo, lapen Karbi Youth Festival along tame labangso kengdong dang chepate dodolo. Lasi hala festival ahutsi labangso kengdong dang kachepate abang bichot titi. Neli kematha abangke jongsi itum labangso methang a-traditional sport aphan, especially la kengdong dang aphan promote ji, lapen kevangjilang a-generation aphan itum labangso traditional pathekji, pachiniji pu tangte itum separately si isi a-tournament bite mesenji ma pu mathasi pini dak Nihang Rongkethe pathu aklam along kechengsi la kengdong dang kachepate abang itum dak pathik ponlo. Lasi Labangso kengdongdang kachepate along itum thekponlonglo je riso ejang atum abang aning kehang do kedo. Bonta me labangso kengdongdang kachepate itum ke pathu erve, mane football ason, cricket ason pathu erve masi hala kengdongdang kedam abang theklangmedet. Lasi bonta me pini laso kachepate along bang ingkoi nelitum nangchepatedunlo. Bang ingkoi pen final along bang pho ne ke final dunlo. Lasi final along bang first, second, third itum dak alangliphan tangka tame alangliphan pajirponlo. Athe labangso kengdongdang mo kevangjilang nelitum si itum Karbi a-society along tame pavirvedetji, pachethangverji putangte non ason ason itum separate tournament tame bipon nangji. Athe separate tournament bipon nangtangte riso ejang ta isi aning rungpo. Halabangso aning chirung alongsi labangso sport, labangso traditional sport ta pirthe adang chethang itum mathalo si. Halabangso kematha pensi labangso kengdongdang kachepate nelitum dak thekponlo, athe itum football tournament ho, cricket tournament ho, itum thekdamlongpiklo. Bonta me mo mo kevangjilang tame itum Karbi society along labangso kengdongdang a-sport, itum traditional sport keparengverji aphan putangte non ason ason extra platform thikpon nangpo, lapensi kengdongdang along kopipi aron do ma ave ma, halaso aron ta selamsi labangso kengdongdang a-sport abang itum Karbi society along itum officially accept si itum kaprek kaprek itum tame labangso kengdongdang kachepate abang bipon nang. Nanglitum pen kevangji apor ahut along kaprek sitame kepayi aphan si kedang pon. Pining abang ke nelitum dak Nihang Rongmothe KSA branch pen hasi labangso initiative kepa-en tolo si nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen labangso kengdongdang a-sport kapromote-ji aphan mate pirthe adang kachethangji aphan itum kaprek kaprek a-branch aphanta initiative pa-en pensi alanglitum jongsi kepathu dinghang atum do putangte nelitum kepachesik ponji aphan itum alang birta piso. Pilo sir, laso ne nahok kepatedun longle pinlang la, lo first time lo ne. Kehang kali sitame rong asor atum mane ning kehang kerung pensi amane kheladun pen non kechengsi anong e chepalong. Kevangji apor ahut nani kepathu jongsi do pute kepatedun aphan tu. Oh, nai, mane nahok nama ke khela do pathu do pulote neli pathu dun aphansi hodai ta chesiklo. Pini adap abirta abang ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.